Can you tell me you'll be there when I need you and stay if I lose my mind? When can you tell me it's alright? Oh, if I fall, I'll fall with you. If you cry, I'll cry next to you. Oh, I will break down every door until the day I die. I am yours. You are the reason I still go on. Kept me warm when I was feeling cold. When I dreamed of I was losing you, you woke me up, not knowing what to do. And you said, oh, if you fall, I'll fall with you. If you cry, I'll cry next to you. Oh, I will break down every door until the day I die. I am yours. If you fall, I'll fall with you. If you cry, I'll cry next to you. And I will break down every door until the day I die. I am yours. Until the day I die, I am yours. Arwo. Ik ren even naar die tafel. Dit wie dat nummer, die is vaar in, jongen. Ja, nou ja, ik had hem, ik had hem toen schreeuwen voor, die gewoon vallend hier trouwen. En het stukje liefde wat ik bij hun zei, dat had ik zelf nog net echt meemaken. Dus dat inspireerde me om dit te schreeuwen. Maar in een stukje wat ik nou mee ga maken met een hele beste vriend van mij, mijn Bas Kleine. Met de vrouw, met zijn vrouw en zo. Ik ga net verder in detail of zo. Maar ja, dit wil ik even van hun doen. Dat, ja, zo ik hoe die bij mijn kwam erom en ik in zo'n bepaalde ziektebeeld en situatie. Alles wordt natuurlijk opgenomen. Er komt al weer op social media kanaal. Stel je voor, als je sugar dit, maar is toen nog een boodschap achterlaten voor hun. Wat zou dat dan worden? Bas, Alice en de hele family. Ik ben altijd in gedachten bij hem. En ik hoop dat ik er als vriend, maar ook als een stukje familie van je bij kan in deze moeilijke tijd. Verrassend dichtbij. RTV.